Nyob zoo, nyob zoo rau peb ib tsoom phooj ywg hmov thiab tshua txhua txhua tus. Hnub no Nkauj Seev Hawj tau yuav los hais txog ib zaj xov xwm kub heev uas yog yawg thiab nyab nkawd sib yuav. Zaj xov xwm no nws nyob rau teb chaws Nghệ An sab qaum teb, yog tỉnh Nghệ An. Es yawg thiab nyab hab pog lawv tau sib hlub heev, sib hlub sib pab, es lawv thiaj li tau npaj siab hais tias nyob no peb sib hlub sib pab npaum no los peb tsis nrog luag muaj nyiaj ces cia peb tso liaj tso teb tseg, peb mus ua công ty cao su nyob rau nram Bình Phước qab teb nrad kom peb muaj nyiaj no. Lawv txawm npaj siab li no ces lawv txawm tuaj mus ua zog na. Lawv txawm tuaj mus ua zog rau nrad ces lawv tuaj mus ua zog tau ob lub xyoos nrad. Lawv tuaj mus ua zog tau ob lub xyoos nrad ces zaum no nyab cia nyiam yawg, yawg cia li nyiam nyab ces nkawd txawm sib tham. Nkawd sib tham tau ib ntus ces nkawd txawm npaj siab sim yuav na. Nkawd npaj siab sim yuav ces zaum no yawg txawm muab pog nrauj, nyab txawm mus muab tub nrauj thiab ces zaum no yawg ces yawg muaj tsib tug me nyuam, plaub tug tub ib tug ntxhais. Cov tub ces twb tiav txiv tag lawm, tab sis yawg ho tuaj yeem muab tag nrho yawg npoj me nyuam ntawd, tag nrho yawg lub cuab tam, lub taij xam tag nrho rau pog, tsis yuav ib yam dab tsi, yuav tib lub tsheb mus caij mus yuav niam yau lawm xwb. Ces nyab los nyab muaj ob tug me nyuam, ib tug tub tug ntxhais, tus ntxhais los twb tiav nkauj lawm thiab, tab sis nyab tuaj yeem muab tag nrho rau tus txiv, nws nyab mus khoob li no yuav yawg. Ces nkawd txawm muab tub thiab pog nkawd nrauj tag, ces nkawd txawm tias sib yuav los nkawd sib yuav ces zaum no nyab ceg neej tsa los tsis txaus siab ces nyab ceg neej tsa thiaj li yuam yawg ua tshoob na, yuam yawg kwv nqaij kwv cawv nqa nyiaj mus ua tshoob rau niam tais yawm txiv. Sab niam tais yawm txiv uas yog nyab cov niam tais yawm txiv na, yuam yawg kwv nqaij kwv cawv nqa nyiaj mus ua tshoob ib teg li no rau lawv cov neej tsa thiab lawv thiaj pub yuav ces yawg nyiam dhau ces yawg kuj tuaj yeem nqa nyiaj nqa cawv mus ua tshoob yuav nyab ib zaug rov qab los na. Ces zaum no nkawd ua tshoob li no tag ces nkawd thiaj li sib pus rov qab mus ua công ty ntoo nyob rau Bình Dương na. Vim hais tias nkawd sib yuav li no, lub công ty cao su ntawd los tsis pom zoo nkawd, ntxub nkawd dhau, muab nkawd rho tawm tsis pub nkawd ua zog rau hauv lawm. Ces nkawd txawm sib pus mus ua zog tau ib lub xyoos nyob rau Bình Dương. Ces zaum no mus ua zog rau nrad los nyab luag sib tham luag hluas nraug, luag sib yuav mus yuav luag hluas nraug dua xwb na. Ces zaum no yawg hnov chim chim siab ces yawg xav hais tias, Ob, niag nyab no, yus xav hais tias nws hlub yus npaum no, yus niam muab yus tej niam tub taij xam pov tseg tom qab es yus thiaj li sau siab zog los yuav hlub nws no, ua cas nws yuav tham nws hluas nraug ua luaj li no hab? Ntshe nws hluas hluas tom qab no nws yuav tsis hlub yus thiab, ntshe yus yuav rov qab mus ntsaub yus tus niam loj, ntu yus tus niam loj seb yus tus niam loj puas rov qab yuav yus xwb no. Ces yawg txawm rov qab los ua zoo, rov qab los thuv niam loj lauj. Niam loj los niam loj kuj hlub hlub niam loj niag txiv ces niam loj niaj hnub nyob tos, niaj hnub mus saib yaig saib ib hnub niam loj niag txiv puas rov los nrog niam loj nyob los tsis los no ces niam loj kuj mus saib saib yaig no, cov poj yaig yawg yaig hais rau niam loj tias, Koj ua siab ntev na, koj ua siab ntev nyob tos, tej zaum koj niag txiv ntawd ib hnub nws yuav rov qab los nrog koj nyob, rov los yuav koj dua no. Ces niam loj txawm zoo siab thiab ces niam loj txawm niaj hnub ua siab ntev nyob tos lauj. Niaj hnub ua siab ntev nyob tos ces niam txiv kuj los thuv thuv niam loj lawm thiab tiag yuav rov qab los yuav no tab sis niam loj cov neej tsa tsis kam lawm na. Niam loj cov neej tsa hais tias twb muaj tub loj tiav txiv tag los tseem ua li no, los ces ho tsis hais tias mus yuav niam yau es ho yuav leej twg los kav liam tab ua cas tseem ho yuav mus yuav nyab li no thiab. Cov neej tsa hnov xu siab dhau lawm, cov neej tsa tsis kam nws rov qab los yuav lawv tus muam lawm ces lawv thiaj hais tias niag neeg ua xu siab li no, yog tseem muaj peev xwm rov qab los thuv los yuav lawv tus muam dua hab ces nws yuav tsum hais tias npaj nqaij npaj cawv, npaj nyiaj rov qab tuaj yuav tuaj ua tshoob dua, mas lawv thiaj li muab lawv tus muam rau nws yuav dua no na. Ua li no rau tus txiv neej no. Tus txiv neej no ces tsis tau laus na, thaum no niam qhuav muaj 37 xyoo xwb. Nws mus yuav nws tus nyab ces yog hais tias niam qhuav 22 xyoo na. Nws tus nyab niam qhuav 22 xyoo mus rau 23 xyoo xwb na. Ces nws haj li khiav mus yuav nws tus nyab li no, tab thaum no nws yuav rov los yuav nws tus niam loj dua, tab sis cov neej tsa hais li no rau nws hab ces nws nyuaj siab dhau lawm. Nws hais tias zoo li no hab cia nws nyob ib ntus saib yog ua li cas, saib nws yuav niam loj los yuav yuav niam yau no na. Ua tsaug na, kuv coj peb los hnov zaj xov xwm no li no qhia rau peb paub hais tias peb cov txiv tsev uas ntshaw ntshaw niam nkauj mog, ntshaw ntshaw niam yau na, tsis txhob ua li no lawm. Yog koj hais tias koj ua li no koj tau nkauj mog, tab sis thaum kawg koj nyob khuam ntab khuam ntuv, ncav tes los tsis cuag ntuj, tsuj av los tsis poob teb, ces yuav ua rau nej txom nyem xwb os. Nej cov me txiv tsev uas ntshaw ntshaw niam yau na, ntshaw ntshaw niam yau tab sis thaum kawg ces nej yuav nyob ib leeg quaj tsis los kua muag. Lawv nyiam nej, lawv tsuas yog nyiam nej thaum uas nej tau zoo nyob tau zoo noj muaj nyiaj nplua nuj xwb. Tus niam yau ntawd lawv tsuas yog yuav nej thaum nej muaj nyiaj nplua nuj. Yog thaum nej nyiaj tag lawm, lawv yuav khiav mus yuav lwm tus dua, lawv yeej yuav nej tsis kawg na. Lawv yeej yuav nej tsis kawg. Tus yuav nej mus txog hnub kawg, nej yuav zoo hab phem los lawv ua siab ntev yuav nej. Yog nej tus niam loj, yog tus uas tias nkauj txhav qaib nraug txhav noog uas luag tej laus ib txwm hais tias nkauj txhav qaib nraug txhav noog na, txawm hais tias nej zoo tsis zoo los lawv yuav tiam nej cuag tiam nom tiam tswv. Nej muab lawv cem lawv ntaus tag los lawv mus ib tsam zoo siab lawv yuav rov qab los. Tiam sis nej mus yuav niam yau ces tsis zoo li no na. Nej niam ua siab ntev tiam lawv, hlub lawv, hais mov rau lawv noj, tab sis nej yuav tsum ua zoo ib puas tsav yam rau nej tus niam yau ntawd, saib lawv yuav yuav nej thiab tsis tau yuav. Lawv yuav nej yog nej yuav tsum muaj nyiaj thiab lawv thiaj yuav. Yog thaum twg nej nyiaj tas thiab nej hais ib los hnyav xwb ces nej tus niam yau ntawd luag yeej yuav khiav mus yuav lwm tus dua, luag yeej yuav tsis yuav nej txog hnub kawg, txog hnub laus na. Nej tus niam loj uas yog tus ib txwm nej yuav lossis tus uas luag ib txwm yuav nej, luag haj li hais tias zoo tsis zoo los ua cav lwj cav si ncoo no luag haj sij yuav nej xwb. Tsis txhob ua li tus txiv neej no lawm, mus yuav niam yau los lawv yuav yuam ua tshoob. Thaum twg koj tsis xav yuav lawm, koj xav rov los yuav niam loj los lawv yuav tsum yuam koj ua tshoob dua, koj thiaj li tau yuav dua. Ua li no thaum hov koj nyob tsaus ntuj nti, koj ua zaj twg los tsis tau, nyiaj txiag los koj tsis muaj tag lawm thiab. Ua no ces ua txom nyem rau nej lub neej xwb. Kuv thov qhuab ntuas peb cov txiv tsev txhua leej txhua tus nyob thoob plaws rau hauv lub qab ntuj no uas ntshaw ntshaw niam yau, thov kom nej tsis txhob ua li no ntxiv, tsis txhob ntshaw niam yau ntxiv lawm. Nyob tsam thaum kawg txom nyem yog nej ib leeg xwb na. Ua tsaug, ua tsaug ntau uas peb cov kwv tij phooj ywg txhua leej txhua tus uas tau los nrog kuv mloog zaj xov xwm no. Cov no tsis yog hais tias cov txiv neej uas tias yuav niam yau no nws tsis yog hais tias txhua txhua tus uas xav yuav niam yau tag nrho na. Nws yog ib kaum tus los sis yog nws ib txhia tus xwb, nws tsis yog tias tag nrho cov txiv neej no tus tus los twb xav yuav niam yau. Thov nej zam txim rau kuv thiab, vim hais tias luag tej laus piv hais tias ib qho quav me me xwb los nws tsuas tag nrho ib tsu mob no, yog ib tug nws ua tsuas tag nrho 10 tus xwb. Kuv thov qhuab ntuas rau peb cov txiv tsev txhua leej txhua tus kom tau paub tau hnov zaj xov xwm no, kom txhob ua li ntxiv. Yog yus ua thaum kawg ces khwv rau yus xwb. Kuv thov qhuab ntuas rau peb cov txiv tsev txhua leej txhua tus kom paub li no xwb. Thov nej zam txim rau kuv thiab, thov nej ho like rau kuv thiab nawb. Qhov no thov kom peb sawv daws tau paub hais tias muaj tej zaj xov xwm li no los qhia rau peb los yog qhia kom peb tsis txhob ua li no ntxiv, los nws kuj muaj tej tug ua li no dhau lawm thiab tiag, tau ua li no puas tsuaj lub neej lawm thiab tiag. Kuv thiaj li tau muab coj los qhia rau peb txhua leej txhua tus kom tau hnov lawm, tsis txhob ua li tus txiv neej no lawm. Txaj txaj muag rau lub teb lub chaw, los sis yus tseem ho ua yus lub neej piam tag, tsis nrog luag muaj noj muaj haus, tsis nrog luag muaj poj niam, tsis nrog luag muaj meej mom na. Ua tsaug ntau, ua tsaug ntau uas nej tau los nrog kuv mloog zaj xov xwm no. Sawv daws nyob zoo, peb mam li sib ntsib lwm zaus dua.